Chinthong BJP atum pen Mahajan Sampark Abhiyan amei kapadopon. Vosik niphai 19 arni Chinthong along Elobui Community Hall along BJP atum pen Mahajan Sampark Abhiyan Beneficiary Sanmilan ajaimek padopon. BJP Chinthong Mandal Committee atum pen chepatirpi ponsi laso ajaimek dengponlo. Bangso ajaimek along Chinthong BJP Mandal Committee amephu Samson Rongphar ahin pensi mei chepahemphupon. Jaimek along MAC Abhijit Kro, Chinthong VDC Chairman Longki Teron, abarim VDC Chairman Khorsing Senar pen chenglok atum ta chetongdun. Labangso amei along MAC Kro arideng pen Chinthong arat atum therang kethak ahormu, hon thengthe amu, sok achili heihui sitame ronpon. Lasonsi labangso ajaimek along lahai ason amung keronpon pen beneficiary atum sitame sai keklem-iji aphan chiningripon pado. Vothatlangso pen Khorsing Teron lapen Longki Bey nangkelo abirta, Malong News. Minister mate nelitum BJP aparty mate, ilitum adet kachari ain pu mate, ilitum apala Prime Minister Narendra Modi sar akehai ala 9 years ka complete mate ilitum beneficiary sammilan. Ilitum Chinthong along Orunodoi ta do, hemso ala PMAY-G pen chenglok lahai kopi pi ma kelongdun, Orunodoi, Awas Plus ta do, non dopik dak nangkele ration card ta do, dak do. Lasi kopi pisi kelongdun ma kelongdunde ma halaso kachingvai a-meeting. Pini ke nelitum kelongdun an atum ahok ma longvek ma longvekve ma, ko-ansi kelong kelongle, halahai nelitum kelong pen kopilo keklem, halahai kachethan kachimung amei. Tangte sir la, kopilo la non he, lahai kopi pi ahormu si la pini ladak keron ponji pen? Non dak keron ke ala therang kethak. Lapen therang do, lapen machine do, la choi pegeroi machine. Lahai a-machine ke aphrang phrang ke lapu ron tap ron puet ti di. Bonta penang pen abang ke kethak thekvek, keroi thekvek atum aphansi kipi. Athe aphrang phrang ke a-machine longlokpo konane he hoi em DM ko kalite war chor apak titi. Lasi penang abang ke kethak thekvek atum aphansi piponlo penan. Pen ke aru non lapu kipi ponji si dulak la. Training kepass tang non ke itum block pen ta penan a-training dun atum do. Hala atum, alanglitum tame nelitum pen ako ron pon tu. Tangte sir la Rongkan monit aphansi lason kipi ponlo? Lake non ako ke lake pini ke dak PS hini vet la. Sitame a PS tin a-president secretary ta chevang-et, alanglitum si ako rak arong atum aphan cheron atum. Pini ke mane arve yang bamat la tovar ta ebeng an phutlo bonsitame arve yang dut amat gari ta block cheklo, road block chek amat vang-et un-e dan. Only PS hini si vang unchot. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24/7, hamphang apharman klardak abirta.